Anyishayi ne kolayi bananga ne balondi ba bulongolodi bwetu bwa Kasaï Tuibakayi, budi bwikala bulongolodi bwa bana betu ba Centre de réflexion pour le développement de l'espace kasaïen, CERDEC mu tshikosu, budi bwikala bulongolodi budi butwa mpanda soit butshintshimika bana betu ba mu Kasaï badi bikala ne ngasa ya kufila bidibu balongolola soit bidibu bamanya ku bukua bisamba. Bulelela tudi bamanye bana ba mu Kasaï badi bikala vraiment ne talent soit ne lua buluidi lua kuenzela malu kikayi bulongolodi ebu mbulu bua kupesha bana betu ba mu Kasaï muaba ne njila wa kufila bidibu bikala bamanyi bia kulonda bu mu njila ya tulasi bidi Nzambi mutwa mwele munkatshi muabu bu mudi mapa. C'est pourquoi tudi bikala muaba bua kuyikila nenu bana betu ba mu Kasaï, musanga nteta tudi bikala twele lubila bua bena Kasaï bonzo, c'est-à-dire Kasaï régional, bana betu ba ku Sankuru, c'est-à-dire kubatetela bana betu ba ku Mbujimayi Kasaï oriental, bana betu ba ku Kananga, bana betu ba ku Kasaï, oh, Kasaï central, katona ba pomoyi to bana betu ba ku Kasaï soit ku Tshikapa tudi bikala muaba ni bana betu ba ku Lomami soit ku Basonge tudi bonso bikala badisangisha bua kupatula mpetu yetu, kupatula tshidi Nzambi mumane kuela munda mwetu mu mudi mapa kikayi dituku dia lelu au travers numéro wa kumudilu tukitwakidila mwene mwabu, Monsieur Léon Mukubi udi mwikala entrepreneur soit ngenda mushinga munene, wa kuluseka lwa ku Kasai kadi udi apa mu Tshinsansa bua kuenza mudimu, c'est-à-dire bua ne ditunga dietu dia Congo di bénéficier ni jipa didi mwikala nadi udi mwikala nsonga. Katuyi bua kunenga anyi bua kulama meyi tukitumwele moyi. Wetu au Serlek. En tout cas, tatu jini je bangani d'abord parce que ni mufile explication pa ni muku kuba kwa bisamba. Imo misanga bantu badi mo kujela nkonko me mukubinga ni kabidi. Tatu Leon Ange kutuambile tumanye ujinganyi menemene. Kupichila kubinji moma ku présenter est-ce que ku chintu cha ku cha ku cha kumbaja ni njumba ku ku présenter normalement mujibi kengeji. En tout cas, on dit déjà moma ku présenter presque mu terme yonso mais même njumi kale Léon Mikobi, njumu ana wa mwene Kasai mule jibu kukananga moi smart dani primaire secondaire kukananga muy ko évoluer ku Lubumbashi pour études universitaires. En dehors wa bio bia bina kwa njumi kala na entrepreneur. Ngenda mushinga. Ngenda mushinga. Mu minute munu ko njinga mbulisha bana betu bonso ba Kasai ba dijinja ku ku Dubai. Don dijinja visa no jinu contacter. Pano jibika ni ma container, pano nusumba bintu ku Dubai. Nusumba machine, ma carreau, ma vente tout amoko ko du contacter ne ba grand commerçant ba espace wa Kasai central. Tout les bintu ba ma conteneur apichilu kwa Angola, tout na kwa Kalamba Mbuji, ba mono shisho kubuli ma marchandise ba fiti ni muvili wa Kananga. OK, njumu manyi bwa nditu pinga na mababu akuikile bikole, bwalu bwa se nkonku iji ya bunyi. Bantu baji bajela nkonko bamanye bwane kwikala mwena Kasai njikenga, kwikala mwena Kasai njakabi. Lelu mwana mwena Kasai ke ni jija kwamba. Mia bionso yibena Kasai benda bajini bundu bwa kwamba bwana meme mupatuli chisamba chanyi bakwa bantu kabene mwa kuitabuje kabene mwa kusanka nanyi to. Paju wende kumatungo makwa wende kumisoko mikwa buju uchu uchu to expliquer mwabe bwana uju mulongo tulase twebe twa tubanjila kuluseka lwa katanga wa maji. Ange kutuambila mushindu kai utu uji présenter est-ce que utu marginaliser ku bisamba bikwa bwanyu uji ni gisanka ja kupetana ni bana betu ba kuba Kongo kupetana ni bana betu ba ba tujuma kwanga tu ba, ba, ba kukatanga soit ba, ba ku ouest mushindu kai utu ji retrouver est-ce que utu ni gisanka ja ku présenter kisamba chebo ku kwa bisamba bikwa bwanyu. Toi c'est dile wa lukonko leba ntuni disanga jabu ntuni muka ni fierté wa kuji présenter. Moi bon son disanga ndimbo ba bantu bon sumene meme njumwana mwena Kasai. Bien que tudi ni bana betu ba kwa batu bumvu bundu mutu tambo ko tunu par complexe d'infériorité ba ba shima ba changer tisamba. Mutu mikale mwena kana me ameni nono me mwena est. Me ndi mwena est. Bwalo bwa chinu kabo menyi Swahili ujua kule Swahili kono mvu accent wa Chiluba to. Usangana mutetela. Wambani to meme ndi mukongo uchina bwana bwa mama ni mwena espace Kasai. Kasai. Bienze bundu se. Bienze bundu kabi Philippines pato. Oh, watu tuliyenze nango biyikale chilema. Bwa chintu twetu kubena Kasai, tudi ni chakuleja Kasai. Tuetu batanu mu bintu bia bungi bienzeka mu ditunga dietu nunku, Kasai kadi kala à l'origine. D'ailleurs, mu conception wa ba colonisateur betu, babata Kananga kale capitale. Ne udi mona ne tudi ne tshiakula ne fierté awo nanku akuleja kutuma province yetu yonso ya espace kasaïen ye kumpala. Mwana mwene Kasai yonso kene mwakola ne bundu bua kumva kudiprésenter to meme ndi umbukile ko Kasai, ndi mwena tshisamba kampanda, ndi mwena territoire kampanda to. Tukala ni fierté wa kudiprésenter en tant que Kasaïen. Kadi lelu bantu simbakula, bantu bajabile badi bamene mwana mwena Kasai yeye wende mudimu yeye ngwa kwa kupenda bakwenda wende mudimu wa kunyanga. Preuve même d'ailleurs, bikuluka bimpo bwana udi mikala nsonga lumo wa chitenda chenu mumanyunuka muselanyu chidi célibataire ou chidi mujika. Kadi wo mutangile bakaji babunyi bitende bya bansongo babunyi babisambe bikwabo yeyi muvu bwana mulube eyi chenu mokusele mulube to. Ntshinyi tshitu tshikala à la base wakutangile jambeji to tukubwele mu malu etu makwabu bidi bitangile commerce yebe, mais tonje tutangile koko origine tshidi tshiezeka ntshingani bwana bakaji bansonga kaji betu bonso badi babenga bakaba batshina kulela netu, bakadi batshina kubwele mu dibaka netu. C'est quoi la cause, mwana to ajuku ntumunanga bya bwene bi bwana to ajukale tuele ku mavere tumanyi tshidi? Bon, toi, ce que tu dis, bon, le Congo, vraiment, ce qui fait que là, premièrement, du le comportement wa bana betu tu bantu baluma, des fois tu toi abusé. Ku Est-ce que d'abord mbulele lanyi bwana to tu ba kachi tu kim préjugé to kimba tubanda malo amafito? Bon, badi batu banda à nyuma kwamba 50% à 50% beaucoup. Donc responsabilité du partager. Ou du partager. Ça, c'est bien. Oui, je En vous tout en cas, prie. Donc responsabilité du le partager, bien que tuni chakweza effort bwa kumbusha réputation au nango, puisque Eyo. Lelo yo nuko bansonga babunyi bajo ah uji wachi samka bajo muluba, ah nunu baluba, ah nunu ni malo abunyi, c'est par ci par là kabi chana bifila image mwimpa to. Donc tudi ni chaku rectifier bwa la bunako kuweza bwana to image au a changer. En tout cas, toi, ça qui dit là, mwanetu Léon Mikobi, njumani bwana chivuchika là juste entrer en matière. Bwana tumanyi koko kipa chile parce que njitunga jetu ja Kongo jitu kaji ni bweni ni buku. Chose grave nashe mo espace Kasai. We mwi mo espace wa Okatanga. Mujia na ma problème amo bweni ni buku. Biwi kalu jumuntu mwena kambovu. C'est-à-dire que mwena kapolowe ken makuita bushu mkwabu. Toi, kwanga espace wetu wa Kasai. Sana muntu mwena kana. Pajumo no muntu mwena mbushiba ujumo no buni ah kimba na betutu. Pajumo no muntu mutetelo. Mutetelo mbili musala mpasu ni kwenu mwana tutu. Cependant que Denis Kamba ichumbu tutu ambile chaque fois que tuji bantu bamu. Nkambu wetu janu ilunga mbichi. Kaji byajikemu. Alors, uji opérateur économique, soit ngenda mushingo munene mujitunga chetu, okukulonga kalasa kumatunga ka. Uji mu domaine kai normalement, uji mulonde chinga ku université, économie, uji mulonde option kai santé, uji mu domaine kai tonje tu kango bi brèche. Tuyiki le koku pendant 30 minutes tumanyi chinga ni chiji chiku pousser bwana lelo. Wikala ku vraiment ni capacité ka kufile ji ku bena Kasai bonso badi batulonda à travers le monde. En tout cas, toi c'est le bois lukonko, même njumulondo ku tulasta ntu banjila njumueza langue et affaires. Mu université wa Lubumbashi. Ke mu njumujikija mulonga mwa kwenda mushinga ni kumenya ku communiquer ni ba Mushindu kai wa kuyikila donc Kuyikila. mwenze muyuki mu malo ajatangila mpetu. Malo ajatana mpetu. Ah, donc wakutana mushindu kai kwenza ma passation de marché, mushindu kai wa ku contacter ba est-ce que bivuni mushinga bwa nulonda po nani domaine au parce que bako ni batu bajinga na chini nyikala docteur bako baju bajinga bwa même nyikala médecin nyikala nani juriste munene nyikala avocat bako baju bajinga wewe pa jimi kuboli mu domaine au motivation vuchini kabingile keba kajichini kwa kulonda po nani domaine au? En tout cas kabila kanyi anu mulejo kwetu tutubana kwenza bya bunyi droit. Wewe mutangila majorité ba médecin ni ba juriste balo bamba pita. Balo bamba pita buni. Effectivement kwetu donc bantu babunyi batu batambu kwenza droit bwa chingeni bwa lutu ba munanga bikola. Mais même pas vous sont même pas nkayani pandu mutanle vi wanyu mweza évaluation mumvu nkola nango nzambi mufile chifeji cha kwende mushinga. Nunku pana nkafika ku Lubumbashi. Nkavu muimane bu mudi entre le marteau et l'enclume bua kumona mushindu, ah, nyi ku droit anyi. Uteka choix pa balance. Ah, pa balance, Utana bwana, ninyi kwepi? Ninyi kuja kwepi. Balume anyi kuja bakaji? Kimuna nkala chakampuse même kufingana kwele menji pa vunkola vumona ngenda mushinga nsumba tuma bintu mpano même to comme ça nikukolesha don yo nunko yo bwa mushindu wa même kuya. Ah, mwabu jipeji ukumbasha mpinjo jimanya. Jimanya. Bwane bikupesha quand même jile mwimpo du mwakwezela. Alors nyini jisanka jabunyi siku pinjo hapa mu domaine webo wa commerce ujue évoluer munyi wakutambile mwa bebwana bintu bilu kunjilo kalamba mbuji tini mpinjo kalamba mbuji kimwaji kukangu njili kimaji kulongololo to njapaka nyiji ya bunyi kulusekako baji bambe ni kuji bantu baji bikala pour njila kikaji kikalongolo kito bwana bana bena Kasai bakenga lelo baji bambe ni jokubuka lenga chinga nyi chikengele kwenza bwana anyi difficulté kai, pardon, j'ai rectifié ndambo, difficulté kai ni nupetana nayi mu domaine wenu wa commerce, surtout arrivage wa ma conteneur yumbuko ku Dubai. Ah ouais. Difficulté tukatupeta iji tupeta naye iji bwase taxe ya douane iji mifite boni. Ce qui fait que tout tuenza kwa conteneur mbuku Dubai uju fichila kupo wa Angola. Après Angola tumwela pa machine truck uinaende pa tine ku frontière wa Kalamba Mbuji. À partir wa ça tuenza ma échange ba commerçant ulu ni truck wendi wa mwetu mu Kasai. Ulu wa Ambula. Ulu wa Ambula. Ina pinjo problème ngwa bitaji. Problème du mukala wa bitaji. Or mu Angola tutufuti bitaji moins cher kabeni bitamba ku kute bikolo mene. Oh là là. Moi bu du conteneur wa 40 pieds unu mm. Mufuti na achat 10 000 $. Mais à moi Angola nous beze ma bitaji bien ça nous futa 40 4 000 $ plutôt. Donc écart du mukala wa 6 000 $. Tout ba chini bang enda mushimba kwetu bato batamkutu contacter bya bunyu ma marchandise tutu ata afike mu Angola kopo Angola to to dédouaner. D'ailleurs bibi veshika de importance wa ku présenter du mukala pa représentant wa maison hôpital wa Mesu udimikale Gas Optique. Gas Optique. Udimikale basé mu Angola, précisément Luanda. Oh, Gas Optique. Gas Optique udimikale mwa bao nunku yeye à travers wa licence wend kujweza bwana topa ma conteneur alwa ye jua kwatuisha mujine ja entreprise wend comme ça bibiendeke. Bien sûr, bien bwa kwepuka bitaji mbi pito bunyi mu ko. En tout cas c'est bidi bienzi bienzi ni mwaji mpinjeu ange ngambile bien que difficulté ujanu mu wa bitajani kujima difficulté ma kwa par rapport wa kulo kwa bintu dédouanement. Est-ce que nous dit vraiment très à l'aise bwa kwenzo mujumu en tant que ba commerçant mujitu koje tuja kongwe mwani? Bon, bwa mpinjeu ni bulongolo jibutu jinabu mpinje mutu jukumutu kwa jitunga tuji tu espérer ni malu ni kalimimpe mais tracasserie uja. Malu ni kalimimpe si bantu bana betumba chile suju mwene kana. Bushwa. Suju mwa kuli chilumbu cha kalamba mbushi mwa beu tini lelu sinjilwa kalamba mbushi kimba longolo to tuji bansongo patu kitutane tumono bwana kabieni bikumbana to si faut ambo bulele bwana. En tout cas mwa beu mbula mataji wetu alongolo parce que ça ne va pas, ça ne va pas. En tout cas même nyini chisanka jabuni bwa kutangili mushindu kayo uji songa muje uji ni bijumbu ni munji déjà mundo mwa domaine wa commerce. Ndi ni 7 ans biju mwando muteketa. Ah, uji ni expérience wa 7 ans mu domaine wa commerce. Mu domaine wa commerce. Alors acha kubana 2015. Bon, nyuma kwamba plus de 9 ans parce que kubana ku 2013 kuntu mu ku Dubai. Bani muziki je tulasi to inanga kumusangu ku Dubai kimundu mwako mais professionnellement nyuma mu 2015. En tout cas même njinga jikwelu lubila et kalumba nje aussi kujibitenda soit bansonga bajibikala vraiment bimana bwa kufila mamanya abu bwa intérêt wa jitunga jetu ja Congo parce que bana betu bikengele to akula bantu bajibele menji bwana baluba mujumu wa bunkwendeshe mioto to bantu bajibele menji bwana kuikala muluba muntu achanana muntu ujambwa na kumva bintu bya kunsama kumuchima bikolo manya bwana baluba mujibena mfacha kabameni c'est une valeur ajoutée pour la République katwena kubwa kufila charge anyi bujitu mukongwe mutu tuji kubwa kufila jimanya mamanya yetu tu yetu jinanga jitu tunaji jamais upete jakoni makupete muluba kwenda bantu balalanzana tutu bantu tujitwa kijile bantu bonso mais biji bienza mwaji bwa kutangila songa lumunukwe mufile bunsongo bwenda uniquement bwa ku travailler d'une manière à ce que jitungu jitu tangani lelu il est distributeur officiel wa linette ujumani bwana chilumbu cha mesu même pas nyimula tembe maneta kim nga fier to maneta ni problème wa mesu nyimupete nyimusama problème wa mesu depuis 2009 tini lelu ma témoignage mais pikala. Uye we muye kudi upeta indien kudi wenze malu a mesu. Ba expatrié bakwangata commerce wa mu Congo. Mais pourquoi ne pas encourager ces jeunes badi bikale ni domaine, badi bikale ni talent ya kwenza ku mudimu, hein? Kupana ku bintu mudi ma maneta anu ko mu ditunga dietu. Est-ce qu'il faut anu ba chinois ni ba indien bikale bapana maneta anyi? Papa wanyi bidi bienze ni mwaji tuyikila anu malo ako nudi nuenze bishimpinyo bua optique malo adi atangile manete nudi nuenze munyi, parce que c'est le problème aussi qui est très complexe. Lelo bantu babunyi badi basama meso, chose grave tetu kubwana tuvu bamanyi bwana anu bantu bakole badi basama meso, mais lelo nu inashi wo mu hôpital nu pete mwana mukesi mwana wa 4 ans, 3 ans bamwenze bamutete meso lwata manete, tout ça. Nudi nuenze munyi, nudi nu procéder munyi? Est-ce que nu ka déjà bamani ko installer activité yenu apa mu Kinshasa? Bon, bua mpindieu mu Tshinsansa katu banji ko installer to, mais tudi tulo à travers wa CERDEC udi centre de réflexion pour le développement de l'espace kasaïen. Mona tutu anta 5 provinces yetu yonso espace udi wakula Tshiluba, bwalu mutu tudi bamene Kasai tuibakayi tutuli ni contribution wetu. Alors mu minute mu nunku emu katu ni banji wikala ni siège national. Siège national. Maintenant, à travers wa CERDEC, tudi tulu bwana to tu apporter wetu une pierre de contribution bwana to tumone mushindu malu aya. En tout cas, tukitula moment netu Gabi, en tout cas coordonnateur, cordon Gabi, wenzo ko mwakweze bwana bana ba mukasai babanku di retrouver bikala bangata londopu lwa mesu d'une manière un peu simple. Tombu tambulishanga naye. Et de deux, chene mumanyi problème wa mesu ujanu ngwa bena Kasai anyi, parce qu'il y a pas nyumu nous dit accent pendule budi vraiment penché beaucoup plus que Kasai régional, région wa Kasai. Chene mumanyi, est-ce que bana betu bena katanga wa maji bajuma kuji retrouver bana betu bena Bandundu bena Mbandaka bajuma kuji retrouver munda mwanyi priorité ujanu bwa bana bena Kasai? Bon, bushu wa priorité du wa mwana mwene Kasai, mais bon ça baju mwa bwa chinyi bwene ni buka sikimala tukitu imanyi nango wa cordon Gabi mala tukitu imanyi nango wa nunku. Parce que bana betu bakongo baju mwa kulukutu asamabo. Katoni baba shiku nyuma to, katoni baba shiku nyuma to. D'ailleurs mumi ni patu tokola kuno tuka tu traiter ni Katanga tu maneti yetu ajumbuka Luanda aikini ku Katanga. Aji kumushinga mwikale mupepe lani kumushinga ujumikale mushinga mwimpa comparement wa mushinga. Par exemple hapo nukwe manette bado kwa na $120 kwa $80, mais toi tu nous fais mushinga vraiment wa kuide wa social bwana to tudi bas contribution bwa jitunje tudi kumpa. Papa Leon kaji bwa muntu kwangata manette sibiji bijinga ba mweza examen babanyi bwa ne lunette unité kai ju muntu mwa kwenze pinyo no kanu nini laboratoire apa sur place mu Tshinsansa to nuju pinyo nwenza munyi bantu ni balon kusumbana manette kaba benze examen anyi nuju baji longo lolo munyi. Bon, tout twenze nunkweo muntu katu banji kuji installer pato muntu juya kuji docteur Wend umu prescrire ma numéro a manette ajimu na ni ma montir muntu ju choisir montir Wenda pa jibinyo upete examen Wenda na ubipeta nako uju tutumine ulu tutumine l'ordonnance utumine ordonnance on va à travers maintenant ordonnance na tout tout mwezela manette à qualité kumushinga mupwekele keye muya. Ah, je te pêche qu'on achète estimation mushinga kai, parce que ban beto mukasai bato bana bintu bya abonné. Bon, en fait non seulement ban beto mukasai, parce que tu te rappeler bantu bwana muntu ju produire maneta l'ophtalmologue kena anubu abena kasai to, mais njimanye ja bena kasai jilu bwa kukumbula bana ba mukongo, c'est-à-dire tu te pète 10 to tout bon, mais moi no descendant wa ilunga mbiji qui dû produire maneta au mukulu seka lo Angola bakutu twajele mu nani pinya je kutambile mushinga je estime combien mushinga. Bon, mushinga plafond ngala munyu plafond ukenu fika $80 mon lunette luju sumba ko ku $120 we ukonu we mu file commande mutu pesho ordonnance kwa mukulu sumba ku $70. Oh là là, oh là. Donc plafond qui nous fite $70. Ah, plafond qui nous fite $70. Oh, ouais. Nous devons produire combien de lunettes au moins par mois? Par mois mpindieo kimbwa kujambisha to mwangola tujibika le 3e hôpital uju fournir ma manette kujuma centre de santé à Luanda. Comment ça? Tout fournir. Moi no mukasai 3e personnalité mwangola kumala jatangele mes. Kumala jatangele mes. Ba toke ba du mwangola ba portugais ba tout baloko entre ma dépôt basomba en gros kutuji. Mu maison mwana mwana kasai. Ah bon? Padi dépôt ya bujiki batu bamene to tutu ni muntu kampanda gaz optique utu fournir. Mon Dieu, mon Dieu, si bien. Nunku ah. To tudi tuambuluisha matunga kwa bua tshinyi tuetu kulu ni expertise ana talent eu nunku tuli nende mu ditunga dietu bua ku mushindu wa kuaider population wetu amanye mushindu wa ku badi basama mesu bamone mushindu wa bobu kupeta solution, soulagement par rapport wa mishinga idi mikala. Pinjo bua pikala bantu badi bikala par exemple ku Katanga, badi bikala ku Kananga, badi bikala ku Mbandaka, badi bikala ku Fizi, badi bikala ku misoko mikwabu, nutu nueza munyi bua bobu kupeta manette? Et de deux, bua kupeta bo manette abo, ça prend combien de temps? Effectivement. Donc a date wa jour dituku didi muntu wenza ko ufila commande? Dituku muntu ufila commande, ufuta makutende 11. Muntu bwene ku Tshinsansa, c'est moins de 4 jours. Upeta manette ende. Ala bantu budi bende ku Katanga, tutufila une semaine ou 2 semaines au maximum vi wa malo ma agence. Donc bana betu bakwa bonso batikala baya mu Tshinsansa to tutu traité ni agence. Agence padi manette abwalwa, batupesha adresse wabu, twanta adresse atukushi ku agence wabu. Na ça dépend durée de agence. Mais apa bene mu Tshinsansa badi mo fait moins d'une semaine badi. Donc dans pratiquement 4 jours badi. 4 jours. Badi kadi bwa bana betu badi mu Mputu, badi mu Canada, bu mudi ba papa pasteur Simon Pierre Kanku, bu mudi mwanetu Zadio Kazadi Tshisekedi mu Canada, bu mudi mwanetu Gaston Mbungulu Diku ku Luanda, bana betu bonso abo, s'il arrive, bon, ku Luanda déjà tout le monde parce qu'il est sur place, mais kadi bwa papa Simon Pierre ne papa Zadio Kazadi Tshisekedi badi mo kupete muni bobo kupete bidi bi bangata matuku boyi muni? Bon, apo nanko tutu travailler ni DHL. DHL. Apo kamushinga. Kadika banda. Kadika banda walo bwase DHL oju tu taxer plus. Alors bon, mu minute mu kato ni bange du constater mu niveau international où tout livrer tout. Mais tu dois faire commande, tu dis à mesure wa ku livrer. Kadi pinjo bwa ku répondre kuma besoin so no ba dilongo lo muni, parce que du mono bwa besoin ya kula mpinjo bantu babuni bakadi ni jinga wane maison yenu ikala apapeshe, bon, en fait ikala ba servir bwa manette biji ba dilongo lo muni. Est-ce qu'il faut no kusomba kabili matuko abunya kuji? Comment vous vous êtes préparé en conséquence? Donc tout du bas du long à travers wa structure wa CERDEC, Centre de réflexion pour le développement de l'espace kassaïen. Uji structure uji déjà ni ma pied ende muma province. 11 étoiles encore. Donc à travers wa structure encore bana betu bon so badi balene ma ordonnance badi bafila ordonnance ya bomu structure wa CERDEC. Après CERDEC uji tu contacter bwana to padi commanda ifika balo ku di CERDEC, CERDEC ku distribuer ma manette ma produit abo di ba commander. Bobo kuno peta badi ma kuno peta mu YouTube. Déjà badi balonda ku programme yetu bulongolo jibo yetu bwa Kasai tuibaka kadi bwa njile bwa kunshinga badi mwa kunupeta mu. Bwa kunshinga badi mwa ku bikila ku numéro ei plus 243 81 53 95 631 ou soit badi mwa réseaux sociaux nous nous fondé CERDEC, Centre pour les de réflexion, pour le développement du Grand Kassai, de l'espace kassaïen, de l'espace kassaïen plutôt. Badi mu contacter mu Facebook, YouTube, TikTok, tout déjà ma page est officielle. Donc bwa information yonso ditangel malo manette ba contacter Sardec. Ba contacter Sardec. Ah OK. Toi ça qui dit là moi neto kachubwa bijibitangela maluma kwa mijimu mikwa export, hein, ko exporter, importer, hein, import wa wa bintu bikwa bali makuno contacter ujo importer mu dichinga ni utuli ni chinyi mu Dubai ma téléphone ani domaine kayu du vraiment très flexible hormis malo manette. Hormis malo manette tout du mu domaine wa ko importer mu di macaro, céramique, tout di mu machine pas di mu nango so machine ba. Wo musko so machine ba mu Dubai, mu Dubai usumba alors wa affiche na we mu kala mu chinsan to affiche apte mu chinsan to. Uja no contacter Serdec mais nyuma ibwa mushinga wa panche. Mushinga wa panche. Tout discuter. Parce que bikaja no muntu mo so machine de $800 mu Dubai mais bon kufika pour dépenser $1500 à la place wa donc mushinga wa machine mikala kunshi mais bitaji bitambo. Donc problème où tu dis vraiment nende mujitunge mu biji biji bwana Nzambi atoambulishe bwana. Bakalenga betu bajitunga c'est problème kwa bunye yao. Alors mwanetu, tukadi kundekelu kwa bulongolodi bwetu. Ntshinyi tshidi mua kuambila mwana muena Kasai, tshidi mua kuambila mwana muena Kasai par rapport wa programme yini balongolola ni CERDEC? Donc ntshinyi tshiakuambila mwana muena Kasai yonso udi oévolue mu niveau national ou international? Tudi à travers wa CERDEC, Centre de réflexion pour le développement de l'espace kasaïen, udi muikalangane bua kusangisha muena Kasai yonso kuikala udi muikale ne expertise webe mu domaine yonso, udi muikale udi ne tshia kutucontacter bua se tumone mushindu wa tuetu kuibaka Kasai ketu, tumone mushindu wa tuetu kutuma ditunga dietu diye kumpala. Twasakidila mwanetu Leon bua mu kuitabuja bua kuandamuna ku nkonko yetu dituku dia lelu mu bulongolodi. Tudi turappeler bua ne budi bikala bulongolodi bua Kasai Tuibakayi. Kasai Tuibakayi, un programme udi mikala initié par bana betu ba mu Centre de réflexion pour le développement de l'espace kasaïen, soit CERDEC mu tshikosu. Njingere twasakidila jini janyi mema nji mwena mwabu Benda Larsen, bakwabo badi bambikini ni sénateur mu malongolodi makwabo atu bikala nao en dehors wa programme wa CERDEC. Njingele twasakidile vraiment twabunyu bwa équipe rédactionnelle pe lisusu équipe technique kunyuma kwa caméra, soit kunyuma kwa binji jimbi tuvuni mwana abu Dafi Mbambi uvumikala cameraman pe lisusu réalisateur, uvumikala accompagné kudi mwana etu Jaspe Kaimbi. Jaspe Kaimbi, twasakidile weba wamanza tente bwa mushindu kai uni jibaji longolola bwa kwenza mujimu katone bapo moito coordonnateur mwanetu wa kunemekibwa Gabi Kami, Gabi Kamoji, mwanetu Gabi Kamoji watufaluse bwanja pakanyi ni shindondi chende mwene mulongo mwanetu Leon Kalonji katone bapo moito papa pasteur Simon Pierre Kanku depuis ditungo dia Canada, ni mwanetu Zadio Kazadi Tshisekedi mu ditungo dia Canada, et aussi papa Gaston Mbungulu Djiku kuluseka Luanda. Shala ibranché ku bulongo du bwetu tudibikala kubwa kujula me mapa adinzambi mwele munkachi mwetu ujumikala kuluseka partout mu Congo, partout mu monde nashubikala mushingu bwana twenza à partir wa Zoom ufile chiji mumanyi bwa intérêt wa République démocratique du Congo. Bana betu bene CERDEC tudibikala ko bwa kuno akijila mu bulongolo bwa Kasai tuibakayi batuma nchi tudi makwenza bwa kutangila mpetu idinzambi mwele munkachi mwetu en tant que peuple kasaïen. En tout cas, disanka dijiku tudi jabunyi Nzambi anukwatisha pe anutwampanda bwa kutangila mushindu ka ni badilongolola bwa kuaccompagner ditungo dietu dia République démocratique du Congo. Tupetana na ima tukajala kumpala. Ciao. Kasai bajambi bungi bumfile mukana balaka bubaji kujomba ayaya bayabo kwanu muchalemba akuimeji akwakaja musukwe Mukasai bajambi bungi bumfile.